Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zoux yie mienh muoz-doic, yie liuz zanc se gengh yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih aengx bun qangx mbuo nzuonx daaih duqv buangh doic yiem naaiv. Yaac laengz zingh ziex dauh mienh muoz-doic yiem naaiv jiu tong muangx Ziouv nyei waac, lomh nzoih daaih hoqc hiuv caux Ziouv nyei jauv. Orqc, yaac maaih ziex dauh mienh muoz-doic jiu tong gan Facebook se gengh yaac laengz zingh camv haic nyei oc. Nor mienh muoz-doic, naaiv deix caamx mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh, naaiv mv zeiz gorngv mbuo yietv sienx liuz Ziouv se naaic liuz mi'aqv, ziouc baac mi'aqv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv naaiv hnangv fu'jueiv koqv yungz cuotv daaih nor, ninh norm maengc oix zuqc hlo jienv faaux. Hnangv haaix nor haih hlo jienv faaux, haih hlo faaux, se weic zuqc ninh mbuo hopv nyorx, haih yangh jauv duqv nor, ninh oix zuqc hoqc yangh. Nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv yaac fih hnangv hnangv naaiv nyei. Mbuo sienx Ziouv daaih nor, mbuo duqv siang-maengc, dongh wuov nzunc mbuo duqv hoqc jiex daaih mbuo gorngv taux siang-yungz jiex nyei jauv. Nor orqc, hnangv naaiv aqv nor, mbuo duqv siang-yungz jiex daaih daaih weic zuqc mbuo sienx Ziouv. Se sienx liuz mbuo maaih sienx fim. Naaiv ih zanc mbuo gorngv taux sienx fim nyei jauv. Sienx fim gengh nyei longc jienv haic. Naaiv aqv zoux bun mbuo haih hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh camv faaux. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, nqa'haav mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh nyei jauv yaac haih daic, yaac maiv duqv njoux. Nor naaiv aqv nor mbuo zuqc bieqc hnyouv orqc, gorngv mbuo sienx Ziouv daaih mv zeiz gorngv yie leiz-baaix hnoi mingh zoux leiz-baaix, mbuo naaiv hnangv gaux aqv, se maiv zeiz hnangv naaic orqc. Hnangv naaiv aqv nor, mbuo zuqc lomh nzoih nyei daaih hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv nyei waac se benx hnangv hnaangx fai benx hnangv nyorx nor zuqc hopv nor, mbuo oix zuqc nyanc hnaangx mbuo cingx daaih haih maengc maengc duqv. Nor mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix wuov, mbuo duqv haiz wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic fin-saeng gorx orqc gorngv taux zien nyei sienx fim. Nor mbuo jangx duqv nyei fai ninh gorngv taux zien nyei sienx fim se hnangv haaix nor? Orqc, sienx fim yaac maaih ziex nyungc sienx fim nyei. Maaih deix maaih sienx fim faix, maaih deix maaih sienx fim hlo. Nor mv baac wuov orqc, fin-saeng duqv gorngv taux zien, mbuo zuqc maaih zien nyei sienx fim. Se gorngv mbuo hoqc sienx Ziouv daaih mbuo maaih sienx fim faix, mv baac mbuo maaih zien nyei sienx fim dongh wuov yiem Ziouv daaih wuov nor, naaiv nyungc sienx fim ziouc haih hlo jienv faaux nor orqc. Sienx fim haih zoux bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv se benx zien nyei sienx fim hnangv. Mbuo jangx duqv nyei fai fin-saeng gorngv taux wuov sienx fim mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo haih mangc duqv buatc haaix nyungc? Zeiz nyei orqc. Mbuo nyei sienx fim naaic mbuo haih hinc cuotv daaih se yiem mbuo zoux nyei jauv. Nor lengc jeiv fin-saeng gorngv taux zoux kuv sic nyei jauv, fongc horc orqc bun Ziouv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv mbuo fongc horc nyaanh naaic mv zeiz gorngv mbuo fongc horc liuz mbuo sienx gorngv mbuo bun yietc norm liuz mbuo sienx mbuo duqv 10 norm nzuonx fai duqv 100 norm nzuonx, se mv zeiz hnangv naaic. Fin-saeng gorngv sienx fim nyei a'leiz, mbuo maaih 100 norm, mbuo bun liuz Ziouv 10 norm, mbuo ziouc maaih 90 hnangv, mv duqv nzuonx. Mv baac mbuo sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh ganh oix ziux goux mbuo. Nor orqc, naaiv aqv nyungc naaiv se sienx fim. Naaiv yiem wuov Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv gorngv taux sienx fim nyei jauv. Naaiv orqc, da'yietv gorngv, sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv. Nyei a'leiz se mv zeiz gorngv naaiv orqc, Ging-Sou gorngv mbuo sienx dingc maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv, se mv zeiz gorngv orqc, o, yie sienx jienv njang hnoi nor yie haih mingh nzauz yietc duqv nyaanh yiem wuov jauv. Yie sienx dingc mi'aqv nor, Ging-Sou gorngv yie hnangv naaiv naaiv sienx, yie maaih lamh hnamv njang hnoi yie haih nzauz duqv naaiv deix nyaanh yiem wuov jauv nor orqc, naaiv se maiv zeiz hnangv naaiv orqc. Naaiv Ziouv nyei Ging-Sou lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv taux se mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh oix duqv. Lengc jeiv nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv taux lingh wuonh nyei jauv. Mbuo maaih lamh hnamv se mbuo yiem naaiv baamh gen orqc, mbuo haiz kouv, mv baac mbuo maaih lamh hnamv maaih hnoi mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem. Naaiv nor orqc, mbuo za'gengh yaac haih duqv nyei. Se gorngv haaix dauh orqc hnamv jienv gorngv meih orqc daic mingh nor, meih duqv mingh caux Ziouv yiem, meih yaac hiuv dingc nyei. Naaiv se meih maaih sienx fim orqc. Naaiv Ging-Sou aengx gorngv sienx fim se sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Zeiz aqv. Ziex nyungc yiem naaiv baamh gen mbuo mangc maiv buatc, zeiz nyei fai? Sienx fim mbuo mangc mv buatc, mv baac sienx fim hinc cuotv daaih buatc mbuo zoux nyei sic. Ziex nzunc yie gorngv taux nziaaux, orqc, nziaaux, zeiz nyei fai? Mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo hnangv nor hiuv gorngv, o, maaih nziaaux daaih. Zeiz orqc, mbuo buatc ndiangx-normh hnangv nor dongz mingh dongz daaih liuz, mbuo yaac haiz laangh nyei. Naaiv mbuo hiuv, o, naaiv nziaaux aqv, zeiz nyei fai? Nor, mienh hnamv nyei jauv, yie hnamv nyei jauv, maiv dauh mangc duqv buatc, yie ganh yaac mangc mv buatc. Mv baac mienh muoz-doic haih hiuv duqv gorngv yie hnamv haaix nyungc nor, buatc yie zoux cuotv daaih, fai buatc yie gorngv cuotv daaih nor, mienh muoz-doic ziouc hiuv duqv yie hnamv nyei jauv. Hipv^lu Sou 11 zaang oix gorngv taux mbuo mangc maiv buatc nyei yaac za'gengh maaih nyei. Naaiv se Ziouv Tin-Hungh aqv. Orqc, mbuo mangc maiv buatc tin-dorngh se za'gengh maaih nyei. Naaiv ih hnoi mbuo oix duqv muangx fin-saeng aengx porv mengh taux sienx fim, se yiem wuov ganh yiemc Ging-Sou aengx ganh dauh fin-saeng daaih gorngv porv mengh bun mbuo. Naaiv yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang. Nor fin-saeng oix dorh wuov Apc^laa^ham nyei maengc daaih gorngv Apc^laa^ham se benx dauh pou-tong mienh. Ninh hnangv haaix nor maaih sienx fim, mbuo hnangv nor hiuv gorngv ninh maaih sienx fim nor orqc. Naaiv orqc gengh yaac orn mbuo nyei hnyouv. Ziex Ging-Sou bun mbuo buatc gorngv Apc^laa^ham benx dauh pou-tong mienh, ninh haih maaih sienx fim duqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo benx dauh pou-tong mienh, mbuo yaac haih maaih sienx fim duqv. Mangc gaax orqc, ninh hnangv haaix nor maaih sienx fim nor orqc. Lomh nzoih koi wuov Ging-Sou daaih yiem wuov Tin Deic Douh 12 zaang da'yietv mingh taux da'cietv oc. Ziouv laengz bun nyei Kaa^naa^an, longx nyei guoqv, longc sienx fim, Ziouv haih duqv zingh. Mbuo benx Ziouv Yesu mienh, Ziouv paaiv bun mbuo nyei gong, lamh zaux cai, buangh Ziouv nqoi, maaih sienx fim, Ziouv nyei gong, maaih gunv aqv, sienx Ziouv ceng, lomh nzoih cuotv qaqv, Ziouv Ziouv mbuo gong. Sienx dingc Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo gorngv taux Apc^laa^ham, mbuo buatc Apc^laa^ham se maaih sienx fim. Ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo yaac zuqc maaih sienx fim. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim, mbuo za'gengh ndorpc go haic, ndortv duqv go haic. Liuz hnangv nor nor mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mangc gaax mbuo hnangv nor maaih sienx fim orqc. Ih zanc mbuo mangc jienv naaiv buonv Ging-Sou se mbuo nyei Ging-Sou. Gorngv taux Ging-Sou gu'nyuoz mv pioux, Ging-Sou gu'nyuoz mv dingx laaih, Ging-Sou gu'nyuoz naaic benx zien waac. Yiem naaiv mbuo yaac longc duqv, mbuo mingh taux tin-dorngh wuov yaac longc duqv. Dongh mbuo zoux nyei sic mingh taux wuov yaac oix biux mengh cuotv daaih. Orqc, naaiv se gorngv taux mv deix Ging-Sou nyei waac oc. Hnangv naaiv se gorngv mbuo maaih Ging-Sou, mbuo koi mingh yiem Tin Deic Douh Sou 12 zaang da'yietv mingh taux da'cietv yiemc. Liuz mbuo lomh nzoih mangc naaiv oc. Naaiv mbuo lomh nzoih doqc oc. Ziouv gorngv mbuox Apc^laa^ham, Oix zuqc leih nqoi meih nyei buonv-deic mienh, meih nyei cien-ceqv caux meih nyei die nyei biauv mingh taux yie oix bun meih naaiv norm deic-bung. Yie oix ceix fuqv bun meih, oix bun meih zoux yietc fingx hlo nyei. Yie oix bun meih maaih mengh hoc, meih yaac haih bun mienh duqv fuqv. Haaix dauh buang waac meih, yie ziouc ceix fuqv bun wuov dauh. Haaix dauh zioux meih, yie oix zioux wuov dauh. Weic meih yie oix ceix fuqv bun lungh ndiev fingx-fingx mienh. Apc^laa^ham ziouc ziux Ziouv nyei waac cuotv jauv, Lotv yaac caux jienv mingh. Cuotv Haalaan wuov zanc, Apc^laa^ham duqv 75 hnyangx. Apc^laa^ham dorh jienv ninh nyei auv, Saalaa, caux ninh nyei fun, Lotv, liemh ninh yiem Haalaan zornc daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv caux duqv daaih nyei dauh dauh mienh cuotv jauv mingh Kaa^naa^an Deic-Bung. Apc^laa^ham gan jienv deic-bung jiex taux Se^gemh Zingh, taux diuh domh mba'ong zuei ndiangx, Mo^le, wuov. Wuov zanc Kaa^naa^an Mienh yiem jienv wuov norm deic-bung nyei. Ziouv hinc cuotv daaih mbuox Apc^laa^ham, Naaiv norm deic-bung yie oix jiu bun meih, yie nyei fun-faqv. Apc^laa^ham ziouc ceix norm ziec-dorngh daaih ziec hinc cuotv bun ninh buatc wuov dauh Ziouv. Mangc maiv buonv, mv baac sienx za'gengh Ziouv, weic Tin-Hungh maaih goiv yienc, ninh laengz nyei waac gengh ei jienv zoux, ziouc laengz nyei. Maaih haaix ndorm mbuo sienx taux daauh, taux mueiz ziouc duqv maaih sienx fim. Ziouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, baaux nzung ceng Ziouv cing-nzengc mbuo, haih njang-laangc Ziouv, laengz diex kouv, sienx longx Ziouv, laengz ziex nyieqc maengc weic Ziouv Yesu. Mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh tengx jienv bun yie mbuo haih bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou, yaac tov Tin-Hungh yienx dorh yie mbuo haih mengh baeqc. Yiem naaiv seix zaangc yie mbuo maaih seix hnyouv nyei sic daaih camv haic. Se gorngv ih norm hnoi yie mbuo sienx Yesu nyei, mv baac yie mbuo buangh zuqc deix baav sic, yie mbuo nyei sienx fim haih ndortv. Yie mbuo mv bangc kaux meih, yie mbuo bangc kaux yie mbuo ganh. Hnangv naaic nor, Ziouv aac, yie mbuo tov Tin-Hungh yienx yie mbuo, bun yie mbuo mengh baeqc, oix bun yie mbuo hnangv Apc^laa^ham nor, bungx hnyouv bun Tin-Hungh dorh jauv ninh, yaac taux ninh nyei hmuangv doic. Tov Tin-Hungh bun naaiv nyungc sienx fim yie mbuo haih bangc kaux meih, yiem meih nyei nza'hmien nyungc-nyungc zungv haih duqv hingh jiex nzengc. Tov Ziouv tengx yie mbuo oc. Yiem Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ging-Sou gorngv za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac hluoqc maiv haiz, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mbuo yiem naaiv mbuo dongh mbuo duqv doqc daaih douc Ging-Sou, yiem Haalaan mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung, mv baac yie oix gorngv taux yiem wuov deic mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh gorngv taux Apc^laa^ham benx yietc dauh bieiv dongh wuov bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Apc^laa^ham, Tin-Hungh mbuox ninh, ninh maiv hiuv duqv mingh haaix, hnangv haaix nor mingh, ninh maiv hiuv. Mingh haaix norm deic-bung ninh yaac maiv hiuv. Tin-Hungh kungx gorngv mbuox ninh, Mingh aqv. Leih nqoi meih cien-ceqv, mingh aqv. Yie oix mbuox jauv meih hnangv. Mbuox naaic hnangv, maiv hiuv haaix nyungc aqv. Mv baac mbuo doqc jienv daaih mbuo buatc Apc^laa^ham bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo gorngv taux Apc^laa^ham bungx hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo yaac oix zuqc bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv bungx hnyouv bun Tin-Hungh, mbuo mv maaih qaqv. Hnangv nor mbuo hiuv duqv yiem Apc^laa^ham mingh taux Haalaan, Haalaan mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung. Yiem Haalaan naaiv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung naaiv, Tin-Hungh mbuox ninh mingh naaic, ninh yaac maiv hiuv duqv jauv, maiv hiuv duqv mingh haaix. Tin-Hungh gorngv mbuox meih mingh Kaa^naa^an Deic-Bung hnangv, hnangv nor mingh yaac mv hiuv. Mv baac Apc^laa^ham bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Apc^laa^ham yiem wuov deic cuotv taux Kaa^naa^an Deic-Bung naaiv za'gengh go haic. Se gorngv bun mbuo mangc mbuo cai daaih, mangc naaiv dongh siqv nyei naaiv ninh mingh taux yiem wuov deic caux jienv mingh taux Kaa^naa^an Deic-Bung naaiv, mbuo funx daaih leih maiv go 1350 mai nyei dorngx, ndongc naaic go oc. Hnangv nor mbuo buatc dongh mbuo duqv doqc jiex daaih naaiv, mbuo buatc Apc^laa^ham bungx hnyouv bun Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv heuc ninh mingh aqv, ninh yaac mv maaih waac-naaic naaic gaax hnangv haaix nor mingh, haaix nor haih bungx hnyouv, hnangv haaix nor zoux, yaac maiv gorngv. Tin-Hungh kungx gorngv heuc ninh cuotv ninh mingh aqv, mbuox ninh mingh aqv, yie oix ceix fuqv bun meih oc. Se gorngv cuotv taux ndaamv-jauv, se gorngv haaix dauh zipv meih, yie yaac oix ceix fuqv bun wuov dauh. Se gorngv haaix dauh zioux meih, yie yaac oix zioux wuov dauh. Kungx mbuox Apc^laa^ham hnangv nor hnangv. Mv baac Apc^laa^ham gengh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, dorh jienv ninh hmuangv doic caux jienv Lotv za'gengh bungx hnyouv bun Tin-Hungh dorh jauv. Hnangv nor ih norm hnoi oix naaic gaax mbuo, oix naaic gaax mbuo, se gorngv ih norm hnoi Tin-Hungh heuc mbuo jiu-baang mienh naaiv zorqv norm nyungc zeiv oc, mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Heuc mbuo zorqv mbuo nyei biauv, mbuo nyei jaa-dingh maaic nzengc aqv. Maaic nzuonx daaih heuc mbuo nzuonx Janx-Laauv deic-bung yiem. Ninh mv mbuox mbuo gorngv oix zuqc yangh cingx ndaix mingh fai, yangh gamh banx mingh fai, goiv cie mingh fai, ninh maiv mbuox. Gorngv heuc cuotv jauv aqv, Richmond jiu-baang aac, maaic nzengc mbuo biauv mingh, yie mbuox mbuo oix mingh Janx-Laauv deic-bung. Mbuo bungx hnyouv nyei fai? Maaih haaix dauh mbuo haiz bungx duqv hnyouv nyei fai? Yie sienx gorngv ih norm hnoi mbuo maaih jaa-dingh hoz nyei mienh, yie sienx gorngv mbuo aqc duqv maaic mbuo nyei biauv. Dongh wuov nziex mv maaih biauv nyei mienh nziex haih mingh duqv dauh baav mv bei. Mv baac yie sienx camv nyei gorngv mbuo maiv bungx hnyouv bun Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh aac, naaic meih dorngc aqv. Yie mbuo yiem naaiv maah! Meih heuc yie mingh naaic yie maiv mingh lorqc. Zeiz nyei zeiz? Apc^laa^ham ninh hnangv nor hnamv oc. Ninh za'gengh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv nor nor daaih mangc gaax, seix hnyouv nyei sic daaih taux mbuo, mbuo haaix nor bun jaiv, mbuo haaix nor dingc dongh wuov mbuo ganh zanc-zanc dingc jienv dongh wuov ei mbuo ganh wuov, mbuo haaix nor bun jaiv. Nyungc zeiv, mbuo naaiv gorngv taux Apc^laa^ham naaiv ninh gengh camv nyei, mv baac yie oix nzutv zunv daaih mangc deix hnangv gorngv mv nzengc. Se gorngv ih norm hnoi Tin-Hungh tengx mbuo dingc, heuc mbuo yietc zungv mingh Janx-Laauv deic-bung aqv, dongh yie gorngv jiex daaih naaiv. Liuz aeqv, mbuo muangx Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Mbuo mv muangx. Yiem naaiv nor, Apc^laa^ham za'gengh muangx nzengc Tin-Hungh nyei waac, yaac bun Tin-Hungh tengx ninh dingc, heuc ninh mingh haaix ninh mingh wuov. Hnangv nor ih norm hnoi mbuo sienx Yesu mienh maaih camv nzunc nyei, mbuo ganh dingc zeiz nyei fai? Zoux haaix nyungc yaac mbuo ganh dingc. Mbuo bungx ndortv Tin-Hungh nyei waac mi'aqv. Mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei waac, mbuo longc deix ndortv deix, mbuo maiv haih ei nzengc, ei deix baav hnangv. Se gorngv mbuo ganh dorh mbuo ganh, mbuo ganh dingc mbuo ganh nyei jauv, yie gorngv mbuox mbuo mingh mv duqv taux haaix. Zaih deix nziouv deix mbuo zungv zuqc ndortv. Mbuo buangh zuqc sic, mbuo yaac zuqc nyauv mbuo nyei maengc, mbuo yaac zuqc ndortv aqv. Mv baac mbuo naaic gaax mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Bun Tin-Hungh tengx mbuo dingc. Meih mbuo yietc zungv hlo hlo faix-faix yiem naaiv, meih mbuo nyei maengc fungx bun yie, yie tengx meih mbuo dingc meih mbuo nyei maengc, oix bun longx meih mbuo. Mbuo bungx hnyouv bun Tin-Hungh nyei fai? Gorqv-zeic naaic mbuo oc. Laanh laanh mienh naaiv bungx hnyouv nyei fai? Ih hnoi mbuo maaih ziex nyungc la'nyauv mbuo. Hnangv yie gorngv nor yaac gorngv maiv nzengc aqv. Pou-tong nyei gorngv hnangv. Tin-Hungh gorngv, Yie tengx meih dingc, gorx-youz aac, yie tengx meih dingc, meih ei yie oc. Mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo dingc nyei fai? Meih naaic gaax meih ganh. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo bun Tin-Hungh tengx mbuo dingc nyei fai? Aeqv, mbuo ganh dingc. Naaic mbuo oc. Naaic mbuo. Ziex nzunc mbuo ganh dingc zeiz nyei haah? Mbuo haiz horpc aqv, mbuo dingc. Mv baac mbuo dingc lauh deix mbuo zuqc ndortv. Hnangv nor mbuo nyei sienx fim se daaih ndortv. Mbuo nyei sienx fim se namx jienv njiec, buatc wuov dauh hnangv naaiv, buatc wuov dauh hnangv wuov, mbuo ganh mv maaih qaqv. Mv baac yiem naaiv, tov Tin-Hungh orn hnyouv mbuo, bun mbuo, bun Tin-Hungh tengx mbuo dingc, tengx mbuo dingc zungv gauh longx jiex hnangv Apc^laa^ham nor, bun Tin-Hungh tengx ninh dingc. Yie jorm hnyouv muangx ninh waac, naamh ganh nyei ziepc nzaangc jaax, ziouc duqv Yesu dangh dangh caux yie mingh. Sienx kaux muangx waac, maaih maaih nyiev nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc, kungx oix sienx kaux muangx waac. Gengh yaac laengz zingh naaiv fin-saeng porv mengh Ziouv Ging-Sou orqc, mbuo yaac laengz zingh Ziouv dongh wuov Ziouv bun mbuo maaih naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuo haih daaih mangc. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, tov orn mbuo nyei hnyouv. Maaih deix ziex dauh nyei mv doqc Ging-Sou, fai maaih deix kungx doqc siang-ngaengc waac hnangv. nor, mbuo za'gengh nyei qiemx zuqc doqc loz-ngaengc waac. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic nyei maengc orn mbuo nyei hnyouv. Yietc nyungc ih hnoi naaiv mbuo buatc orqc, fin-saeng gorngv taux gorngv zinh ndaangc mienh sienx Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Nor ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, mbuo gorngv mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo qiemx zuqc maaih sienx fim. Nor maaih deix gorngv, Aav, sienx fim naaic haaix nyungc orqc, aqc duqv bieqc hnyouv nyei nor orqc. Ih hnoi mbuo duqv buatc fin-saeng porv mengh sienx fim se bungx hnyouv bun Ziouv hnangv orqc. Se gorngv mbuo heuc mbuo nyei fu'jueiv mingh nzaaux hnaangx yienv, weic zuqc mbuo bungx hnyouv bun ninh, ninh mv muoqv hnaangx yienv ndortv, mv muoqv hnaangx yienv huv. Naaiv aqv, mbuo bungx hnyouv bun ninh. Fu'jueiv bungx hnyouv bun domh mienh zeiz nyei fai? Ninh jienv fu'jueiv faix nor orqc, bun ninh souv jienv wuov dieh maaih mbuo yietv hiaang buoz horpc ninh nor, ninh daaih biu daaih lorz mbuo. Naaiv weic zuqc naaiv dauh gu'nguaaz maaih sienx fim nor orqc. Se sienx fim se muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Muangx liuz ei jienv zoux hnangv naaiv diuh nzung gorngv orqc, naaiv diuh nzung yiem mbuo nyei Baaux Nzung Sou 117 wuov gorngv, Oix sienx kaux muangx waac maiv maaih nyiec nyei za'eix. A'leiz se mbuo maiv sienx kaux ganh nyungc, mbuo kungx sienx kaux Ziouv Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv kaux mbuo ganh, mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh. Mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh weic zuqc mbuo kaux bangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Se gorngv mbuo orqc kaux bangc Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo ziouc hnangv nor zeiz aqv, mbuo duqv zien orn-lorqc. Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo zien orn-lorqc gorngv, Oix sienx kaux muangx waac maiv maaih nyiec nyei za'eix, bun yie mbuo duqv zien orn-lorqc, kungx oix sienx kaux muangx waac. Se orqc sienx zien nyei sienx caux maiv zien nyei sienx orqc, yiem nzuih gorngv se ganh nyungc haic. Zien nyei sienx se sienx daaih mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, bungx hnyouv bun Ziouv, kaux Ziouv hnangv Apc^laa^ham nor orqc. Da'nyeic nzunc fin-saeng aengx gorngv borqv jienv Apc^laa^ham nyei jauv mingh, gorngv taux ninh nyei sienx fim naaiv. Nor orqc, hnangv jangx fin-saeng bun mbuo zaah mangc gaax gorngv mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic nor, mbuo kaux bangc Ziouv fai mbuo kaux bangc mbuo? Mbuo kaux bangc Ziouv, mbuo tov Ziouv Tin-Hungh, muangx Ziouv, ei Ziouv Tin-Hungh dingc, ei Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, zoux ei Ziouv nyei za'eix, fai mbuo gaanv zoux ei mbuo ganh hnamv nyei jauv, mbuo hnamv daaih naaiv se horpc aqv, mbuo ziouc gaanv zoux nyei fai? Nor ih zanc naaic yie dingc hnyouv orqc, yie tov Ziouv Tin-Hungh tengx. Se gorngv yie qiex jiez jienv nor, yie maiv dingc hnyouv fai yie maiv gorngv, naaiv se mbuo oix bun Ziouv Tin-Hungh dingc. Gauh camv nor orqc, dongh wuov dingc hnyouv nyei ziangh hoc, dongh wuov qiex jiez jienv dingc hnyouv fai qiex jiez jienv gorngv naaic, maiv duqv yiem Ziouv Tin-Hungh daaih, yiem mbuo daaih. Hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo bungx dingc hnyouv Ziouv, zuov Ziouv nyei ziangh hoc orqc, daux gaux caux Ziouv, bun Ziouv dingc. Ziouv oix dorh mbuo orqc, se mbuo hnangv haaix nor haih maaih sienx fim hlo jienv faaux, se mbuo zuqc sienx yaac muangx Ziouv nyei waac yaac ei jienv zoux orqc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, Meih mbuo haaix dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv, Yie maiv hiuv meih. Meih yaac gorngv, Yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv, Meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Naaiv zeiz nyei sienx yaac ei jienv zoux. Yiem wuov Ziouv nyei Ging-Sou, oix yiem Hipv^lu Sou 11 zaang gorngv taux sienx fim nyei jauv. Nor, Ging-Sou gorngv ziex dauh ziex dauh nyei maengc yiem loz-ngaengc waac wuov, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv, se yietc nyungc ninh mbuo maaih sienx fim. Naaiv aqv, nor yiem Hipv^lu Sou 11 zaang da'yietv a'jang mbuo doqc gorngv se sienx fim se sienx dingc mbuo maiv lamh hnamv oix duqv nyei, yaac za'gengh oix duqv, yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih orqc. Se Ziouv Tin-Hungh aqv, mbuo mangc mv buatc, mbuo sienx dingc gorngv maaih nyei, tin-dorngh se maaih nyei. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo orqc, mbuo mv buatc mv baac mbuo sienx. Naaiv aqv se heuc sienx fim. Yiem naaiv Hipv^lu Sou 11 zaang da'nyeic aengx gorngv, loz-hnoi mienh weic maaih sienx fim duqv Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Loz-hnoi Ziouv Tin-Hungh a'hneiv weic zuqc ninh mbuo maaih sienx fim. Naaiv Ziouv maiv tiuv, Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Ziouv haih a'hneiv mbuo, mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Nor da'faam gorngv, weic mbuo maaih sienx fim, mbuo cingx daaih mengh baeqc Tin-Hungh kungx gorngv cuotv waac hnangv, ziouc zeix cuotv maanc muotc daaih. Hnangv naaic, mangc duqv buatc nyei se yiem mangc maiv buatc nyei zeix cuotv daaih. Hneiv orqc, Ging-Sou gorngv mengh nyei gorngv se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo ziouc haih mengh baeqc Tin-Hungh nyei jauv. Nor ziex nzunc ziex dauh mv mengh baeqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, maiv mengh baeqc Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc maiv maaih sienx fim. Mv baac gorngv mbuo haiz mbuo mv maaih sienx fim, mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor haih maaih sienx fim. Naaiv aqv, nor weic naaiv mbuo cingx daaih lomh nzoih daaih hoqc daaih hiuv orqc. Mangc gaax haaix dauh nyei maengc, dongh wuov Ging-Sou gorngv taux ninh mbuo hnangv haaix nor maaih sienx fim. Yiem da'feix naaiv gorngv, weic E^mben maaih sienx fim. Naaiv orqc, ninh longc ziex bun Tin-Hungh nyei ga'naaiv gauh longx Kaa^in nyei. Tin-Hungh yaac zipv Aa^mben ziex nyei ga'naaiv, ziouc bun cing Aa^mben zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, weic ninh maaih sienx fim, maiv gunv ninh daic mi'aqv, se hnangv ninh corc gorngv jienv waac nor. Orqc, mbuo hiuv duqv naaiv Kaa^in caux Aa^mben nyei jauv nor, mbuo doqc wuov Tin Deic Douh nor, yie jangx duqv nzunc wuov fin-saeng dorh naaiv ninh daaih gorngv orqc, gorngv taux buov ziec nyei ga'naaiv, fongc horc nyei ga'naaiv. E^mben Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv ninh, mv zeiz gorngv ninh dorh ga'naaiv daaih bun Ziouv, mv baac ninh zoux cuotv nyei sic, ninh dorh longx nyei jauv daaih bun Ziouv, ninh sienx dingc orqc, ninh bun liuz, ninh sienx dingc Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux ninh. Orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo fongc horc haaix nyungc nor, mbuo zuqc zaah mangc gaax gorngv naaiv se longx nyei fai, oix bun ganh dauh bun Ziouv Tin-Hungh se longx nyei wuov orqc, mv zeiz gorngv dorh wuov mbuo mv longc aqv. Weic ninh maaih sienx fim ninh daic liuz, mv baac Ging-Sou gorngv se hnangv ninh corc gorngv jienv waac nor, se hnangv nor. Ninh maaih sienx fim, ih zanc ninh daic mi'aqv, ziex cin ziex waanc hnyangx mi'aqv, mv baac ninh nyei jauv-louc corc gorngv jienv daaih. Ziex dauh mienh duqv haiz duqv hoqc hiuv caux ninh nyei jauv liemh yie, yaac fih hnangv nyei duqv hoqc taux E^mben nyei jauv camv nyei. Nor mienh muoz-doic, gorngv mbuo maaih sienx fim, mbuo fu-sux Ziouv daic mi'aqv, mv baac mbuo nyei gong dongh wuov mbuo zoux wuov corc yiem jienv nyei naaiv orqc. Ziouv gorngv orqc, gorngv se weic Enokv maaih sienx fim, Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ninh maiv zuqc daic, maiv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc ninh, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh faaux mi'aqv. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv gaengh zipv Enokv faaux wuov zanc, Enokv zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, se weic zuqc ninh sienx Ziouv, ninh maaih sienx fim orqc. Naaiv aqv, nor naaiv dauh Enokv orqc, ninh mv zuqc daic, Ziouv Tin-Hungh liemh zeih zipv ninh, Ziouv haih zoux duqv. Mbuo sienx nyei fai? Yie sienx nyei orqc. Da'nyeic nzunc naaiv mbuo aengx duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux wuov Apc^laa^ham bungx dingc hnyouv orqc. Nor se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bungx dingc hnyouv. Mv baac se gorngv mbuo mv hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv haih bungx dingc hnyouv Ziouv. Hnangv naaiv mbuo zuqc daaih hoqc hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh liuz, mbuo cingx daaih haih bungx dingc hnyouv Ziouv, mbuo ziouc maaih sienx fim. Nor orqc, se tov Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih sienx fim camv-camv jienv faaux, bun Ziouv Tin-Hungh haih zipv njang-laangc yiem mbuo nyei maengc. Se laengz zingh mbuo dauh dauh lomh nzoih nyei jiu tong yiem naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sienx fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih.